Yariwan yachariyman hamullaychik, kaykunam kay semanapi allinin willakuykuna. Uyan uyanmi leptospirosis unquy llumpay parawan hatarimusqanpi, hawaykunata, ñawpamanta hawachikuyta kallpanchay kachkan hinallataq huchuy suyukunaman chayasqanta hamipiywan kutichiy kachkan. Kay ima ruraykuna mana hukunaman ratananpaq nisqakukama kanja hinallaq llapanpa allin kayninkuta harkaypaq kanja. Llumpay param Lambayequepi 16 2 866 runakunata sasachakuypi saqeykun hinallataq 2310 runata mana wasiyuqta saqeykun. Achka wasikunam, ñankunam tuñisqa karqunku chaynallataq tarpuykunapas tukusqa karqun. Kamachikuqkuna utqayman yapakamuqkunata tukuchinankupaq yanapayta ruranankunam, runakuna chaylla yanapayta mañakunku. Palacio de Gobiernopim Energiawan Minaspi kamachiypaq Waldir Ayasta, Ángelo Alfaropa lluqsisqanpa qhipanmanmi, chaskirqun. Hinaspam Luis Arroyo Sánchez papusasqan gabinetenman yaykun. Sergej musuq Nolte Planting Water One Through Southern Lances riqsikuyta hayparqun. Rurayninqa rupayman pachaman tikrakuypim, Cuscusalqa llaqtapi ñawpa pachakuna yakuwan imayna rurananku ruray documentasqanwanmi karqun. Perú suyupi kamachiyman riqkunapa rimanakuyninkum huk ñeqe napakuyta tukurqun. Rimayqa hawka kaypaqwan suwakuymanta rimaypim ancha karqun. Hamuq semanapi kamachiyman riqkunaqa, llamayta, yachaytawan musuqyachiytam hawanqaku. Kayqa kamachiyman riypim ima ruranaku riqsiymi ancha allin kanja. Puno uchuy suyum 2026 watapi Aymara ñanta riqsichin. Kayqa 11 niyuqwan qanchis allanayuqmi. Kay turístico rurasqaqa chay suyupa economiantam takyasqa kanantam maskan. Hinallataq imayna kawsaykunata riqsichin, comunidadkunapiwan llamkaypi llamkayta paqarichin. Perú suyuqa, huk ñeq geniapiraqmi Buenos Aires llapan suyupaq qillqaq hatunman minkasqa karqun. Kayqa abril killapa 23 punchawninmantam mayo killpa 11 punchawninkamam apakunqa. Suyunchikqa 60 riqkunawan, 650 qillqakunawanmi kanja. Chaywanmi qillqantakama culturapi kuska kayta maskanja hinallataq achka ruraykunawanpas maskanja. Kaymi kay semanapi pisichisqa willakuykuna karqunku, hamuq semanapiña tinkusunchik.